Aginhan tuksi lapu pensi arlu ki lut lo kardom non helang di nili tu manutin ta isin ning duk piga bita seme arjulong lo peda phelang baji sira chiti malom ili tu ming jira pan komat ni abang putum kipang thek thek the amuni tum aju mati adap baji sira chiti malom wangsi lapu injir pan di apran armut tekang det la pente konat pensi ki bang ma latum latan baklang jik lapu nilindung wang tan la bangke na dak jo daginghan tuksi lapu pensi arlu ki lut pensi arlu ludam choklong kia thing nu tai nut abang phudo thoi nut ar lengdo tho halap buket ton la pente lapu pen arlu ludam chok si ala ini tuming ji raphan di aprang same armut tekang det lo la pente ning duk pe lo the ajale che thana la puson asai bai klem le dani polo itum anutina chini mom lo non pen geli lo lason lam ki lam phong ge puge aprang pen di aprang pen non puan da pobom la pente khiselar jima pupu me non anda chelar thilang yo non ke mena khi pana che phiri me melo yo mena muni pana che phiri me melo ma phan lo non adina kai ke trust body no son lapuson phunang ke di la pente lapuson phubom lang pati ko puluma la pente ahem mangela lo la pente la haya muni tum lapu me serani na pen bang dong ke lapu bera pai ta palang nut tekang lap lo lapu me senang lu lo aju la pente la tum la bangsu incident pupiang ku tum la tum batai si batai ini bang ta ho apende la puso na inquiry ta dolo la mama tong e doma hem la pende kolos to adim la pende adim apu anu na ta lang lo la son lo thong apu kona pensi ke bang dogi meji ma la pende ke kadji ta kopunat ma la puson lo atum chingwa era jat et full planning tang era jat esi ini son heli tum ingjir apran same arbut tekang dalo ning duk pikan lo o son lo ni di la puson ke man mate EV tech tangka maha jo ini munit tum ahok ta aning amang di hapu celar lap ke mathai di I ceman dia tanu tin ta la son jo na dina kai la pende ke claim bag atum bang ke la lo drugs mafia tum জীবন athi la pusona kam ke claim mate asai claim ma madu ta claim ai la pende lo ke tang nak mate hi I atum lo la pusona sai ke claim jibang ke ai tima labu man ke hem lo yo long list tami ke na milang la pente hem tami hem ki milang ke dumirak lang yo han ke la son ke ponang mang ening duk pengan lo ke bang adim ta lapu pen lo yo halapu anung di halapu anung si inghan tuk si lapu pen sinang ke bang lo la pente lapu bang avi ta dulang yo non ta ke abi lo ke yo no la ke abi lo anung mesi tuk si ke bang la bangke pu anung pen sinang ituk lo la da bangke la pu bongso to ma bedroom lo ki pu pen se nangil lo pente indut mang la anung pen bang pami lo ke lapu ang habang nang plong joy lo kalang lo di plong joy se bang ni si lapu sana sai bang klinik dia jalo yo nah emena elong ri di emena elong pat along sili tum reng dog reng pen tolong li non bang ke pheri nang ke duita keng ri claim huran di matha nang kok emena hemar lusi bang plutsi apran kar mut ge hai di lasi lahai dum hat tong sekot na ho pen seme ritarlip pen rivek ni tapi dia hok kang sai na hok pen ta long bag ning duk piano nilita nili ning duk pik tapi dia cekang ni si nilita adimak long an wang lo tapi dia hem ta la lo yo tapi dia lapuson hem lapu ta dondu yang ke lapu ta dondu hem ta cecar acar hoy muthil la bang sap tu te bokai dio nake madu ta be ka phere lason lo yo
dak ke do bang ke bang thom non ke che boy bang ke aki bisi lasi lason bang anu tinta madule pustami tangka maha bunon mati kece lang selet buna jara lam ki lam phongle do pustami lapuson apran karmu chetheng lapuson bang ke solution silung nelo lapuson ke kosong si lapuson klaim hai mati di itum kar biang long ko alo ni aprang men lam ki lam phong do nonan ta lapusi do bom prang ke bang jita ko pitong chiman boni non soson pini soson la son incident polo bote kapek tumta matha mimil di kedo ke thakta ke pheri pe sidu nang ko ason yo emena kar biang long emena dim aju philo lena hok le dam ta pheri nang ni sami non ke jola puson si ipuna la si justice ba ke na hok na long vek ni